Ej, Srbiju su Turci poklopili i Beograd već su osvojili. Grad Negotin odavno je pao, Hajduk Veljko oči sklopio je, već su mrtvi čegarski junaci. Sagoreli vojni subarjaci, Smederevo gori u plamenu, ne ostade kamena kamenu, krv poteče rekama Srbije, pišti zemlja od Derem-delije. Ide vezir vodi janjičare, da kod ravnja na Srbe udare. Skopljak paša poveo konjicu, da pretvore ravnje u panicu, da pregaze krvavo bojište, ustaničko zadnje uporište. Napoleon poslao vojnike, da s Turcima slome ustanike. Tu Francuzi doživješe bruku, se s Turcima se protiv Srba tuku. 16 dana ravnje odolela, a turski vezir poče da okleva. Miloš rani Sulejman Skopljaka, ginu Turci od srpskih pušaka. Telesima šlanac ispunili, Allahu ih Srbi otpravili. Al Srbima nestaje džebane, pa nemaju sa čim da se brane. Tad vojvode doneše odluku, da se s vojskom sa ravnja povuku. Al se javi zeka Buljubaša, gorski hajduk slavni Harambaša. Milinati pogledat junaka, takvog srpska još ne rodi majka. Visok junak kao hrast iz gore, a oči mu kao vatra gore. Kad govori gromovi se čuju, kuburu mu mačvom odjekuju. Braćo moja, vi srpske vojvode, vidite li ovaj šanac ovde? 16 nam dana mi smo ga branili, svojom krvljom njega natopili. Turskim mesom hrani smo ga vrane, al nam da
danas nam ga valja ostaviti, turskoj sili Šanac prepustiti. Ja vam, braćo, danas obećavam, ovaj Šanac neću da ostavljam. Moja četa Zekini golaći, sa ravnja se neće živi maći. Na ravnju je umrla Srbija, neka sa njom danas umrem i ja. Neka danas ova tragedija i junačka naša pogibija budu iskra srpskog vaskresenja za buduća neka pokoljenja. Ode junak preko Šarampova, za njim ode i četa njegova, Karambaša, Šišo, Petronije. Zlatiborske povede delije, da sa Zekom ostanu u rovu, da ojade majku Turčinovu, da zakuka Kaduna još koja, da zakuka Kaduna još koja. Od Zeke i golih sinova, pa junaci sablje povadiše i na šancu vrata otvoriše. Jurnu 300 na 15.000 i 300 im zada doše jada. Krv junaka po mačvi se lije, pade Zeka, pade Petronije, propadoše s neba sokolovi, izgiboše svi goli sinovi. Gde brat brata ne htje izdat hteti, oj Srbine dobro, pamti one što tada stradaše. Hej, junaštvo